wawazifumu lero ndabwera nkhani yake kukhudzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene wabayidwa ndi mpeni wobaya wake kukhala hule chifukwa choti anakanika kukwaniritsa kulipira ndalama zimene anachajana. Omwe ndi mmene zilili. Mnyamata amene zina lake ndi Aloni amachokera ku Malawi koma uko ku Balaka koma amakhala mu dziko la South Africa ku BRICS. Mkulu ameneyu Saturday anapanga chiganizo chosangalatsa thupi ndi anapita ku ma website kumene kumapezeka azikazi ogulitsa matupi awo. Atafika kumene kuja anavana ndi mtsikana wina amene anamuchaja Aloni ndalama yokwana 400 koma anamuwuza Aloni kuti ndibwere kumeneko ukuyenera utumize transport komanso deposit ya ndalama imene ukundipatsa. Anati okay chabwino. Aloni anatumiza 200 komanso transport imene ili 50 rand. Ndipo mkazi uja adafika adi ku nyumba kwa Aloni. Koma atafika ku nyumba kwa Aloni munthawi imene amasika uba nkuti neba wa Aloni analinso ali panja. Ndalowa mkazi uja neba wa Aloni anamudziwa mkazi uja anayamba yankhulana naye. Ndi mkazi uja Aloni zimenezi zinamunyasa. Yeye abwera kuno ayankhulana bwanji na ameneyi. Komanso neba wangayi akumudziwa mkazi chifukwa chakuti Aloni amafuna mkazi uja akamafika kumeneko afike ngati chibwenzi chake osati ngati hule. Ndekenako adayamba kukangana. Sindikufunanso basi ndibwezere ndalama zanga zimenezi ndi zimene amanena Aloni. Ndipo mkazi uja anakana amanena zakuti iweyo undimalizire ndalama ndinyamuka pano ndizipita. Ndi anthu aja anayamba kukangana. Akukangana neba uja anathamangira kozaliretsa. Aloni anatenga blow kummenya neba uja. Neba uja ali pasi akutuluka magazi. Mkazi uja aone iwe wammenya zangayo ine ndifuna ndalama yanga. Mkazi uja akakamira olomenya zangayo ndibe nazo ntchito koma ine ndifuna ndalama yanga. Ndi Aloni amafuna zidoja kwa mkazi uja anangotenga mpeni ndikumbaya Aloni katatu pamimba. Panopa Aloniyo ali ku chipatala. Ndenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anyamata ena ake mutengepo phunziro akuluakulu ngati mumagonana ndi mahule ndi bwino kumagonana ndi mahulewa mwamtendere. Si bwino kumamenyana nawo. Ngati pena pake pakuvuta vomerezani kuluza. Chifukwa choyamba mahule ambiri amene ndi mipeni ndikulimbana nawo moyo wako umakhala uli pa chiopsezo. Komanso zomalimbana ndi mahule kumagula mahule akuluakulu zilekeni. Kuli bwino mwayitanitsa azikazi zanu ku Malawiko muzakhala nawo limodzi. Chifukwa kunoku ndikoyipa mwezi wakale ambiriwa ndi matenda mukudziwa kale. Ndi si bwino akuluakulu kumapanga zimenezo.